Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿr wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng mè í we Saint Maria Magdalama ò lvpat mvshǿr svng tá lúnshìlv́m í longe. Saint Maria Magdalama nø AD 1566 nøng Italy móngdàn Florence myuq taq gvzà dvgùng shv̀ng we døngku tiqrvp taqkèní gv̀l yà ngà. Ang vsvk 16 nøng taq nø angpèní angmèò vgám we vdòng taq Carmelite Sister zùng svng gong yà ngì. Ang nø we gvray dvzv́rrì mvdòò gongwa svng toshì bǿì mèpvng nø angò mvcø̀n nvrø̀m taq Kristuò shá mvhoq we bv̀nlì døngjá svng rílv́m shvrúngnøt zø̀ng ráì. Ang nø kadø í we záyàng ziqyàng mvhøtlv́m rì vhǿ mò we ínìgø nøtsvm nøtdvshà we mvvl Yesu wurgáng tvrà svng nøtløpshì weí dvzaqshì yà ngì. Angò lvpat yv̀nggùng nø ngv̀nshà pèí dvløt gvzv̀m we angpv̀npv̀n vhǿ mòe. Mvhøtlv́m vhǿ mò we rvtø̀ rì taq gvray kaq vjú røtshì nø nøt shvlø̀m we jejúrì vtoshì lú nòe. Saint Maria Magdalama nø angò cúnshì we lvpat taq mònggv̀n svng mòngzv̀l dø vlíng vpo dvzv́r we shvngø̀mré kaq svng shvla dø dvcøp lúnlv́m tvrà dvpvt v́maq vnatshì nø vjú røt dvzaqshì yà ngì. Angò lvpat lv̀ngdø̀m vshø̀m nǿng køp nø záyàng vhǿ mò weí yøprá mvdv̀mø v́l vdu yà ngì. Saint Maria Magdalama nø AD 1607 nøng taq lvpat be yà ngì. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m kaq svng oqà.